pino-encino. El bosque templado está ubicado en zonas de clima templado, clima húmedo de a 12 a 23 grados. En México se distribuyen en gran parte del territorio, desde la Sierra de Juárez en Baja California hasta la península de Yucatán. Conforman el 16% del país. Contiene cerca de 7,000 especies de plantas y árboles. Destacan pinos y encinos. También hay ocote blanco, pino cedrón, acahuite, etc. Hay gran variedad de animales viviendo en este bosque húmedo: venado, lince, puma, armadillo, tacuache, ardilla, etc. En los bosques templados al centro de México se encuentran los sitios de hibernación de la mariposa monarca. Hay gran variedad de insectos, gusanos, lagartijas y culebrillas. Los animales no son muy visibles, unos por sus hábitos nocturnos y otros porque viven entre las hierbas. Estos bosques retienen agua de lluvia, ayudan a que se infiltren en el subsuelo y se recarguen los mantos acuíferos. Son afectados por incendios forestales, cambio climático y principalmente por el hombre, con la cacería, venta ilegal de animales y la tala de árboles, ocasionando que muchos de sus animales se desplacen y muchos de ellos están en peligro de desaparecer, como el oso, el pato y el lobo. Seamos conscientes, cuidemos de nuestros bosques, de nuestros árboles, son los pulmones de nuestras ciudades. Planta un árbol. Recuerden, amiguitos, suscribirse al canal, denle like y compártanlo con sus amigos.